Hello, tuni hi gari alloy tosakna video ala en hitiuvin. Jia hi original company a pat hung JK Tyre ahi. Hi JK Tyre pen hi aneo jeh a alen a khel ding te alloy tosak ding hi ko hi. Chule, jia tah a tyre hi vak en leu hen, jia pa hi ahile 14, jia hi original company a pat hung JK Tyre chu ahi, 13 ahi, ahinla jia athah te hi 14 ahi. Asunga hi vak en leu hen alloy, jia teni hi choose kibol hi ahinla avom hi nal akisa deu a, avom pa joh hi to dingin pha kisa ahi. Tu hi abon a gari keng jouse hi ala doh u, asung hi asutheng u, jia tah ho hi rong san hung kipaint ding ahi. Ajeh chu jia tah ho hi akisutheng lou a, rong dang akikoi lou ahile, anal na um behseh lou ahi jeh chu anal theina dinga, jia rong anen ho hi kinot lhah sak a, apumpi vang hilou jia tah a, a brake umna chou hi neokhat kinot lhah sak ahi. Jia tah ho jouse ahung not theng diu, anot theng jou phat uleh rong san ahung kap diu ahi. Hi akibolna mun hi vak en leu hen, a company min ho le hung kihetsak in tin, gari hi akeng jouse kihek tha ahi. Hi aning akal jouse hi hoitah a asutheng u ahi. Jia tah gol hi alloy to ding phat le kisutheng a rong ding thei le kikap thei jing ahi. Nahon le bang em te le dei u hile ti chu kap thei u ahi. A company hi vak en leu hen Yokohama kiti ahi. Jia tah a hi a phone number ho le koi u. Aban le jia tah mun a hin alloy jat jat le koi u hile le eiman idei dan dan kitel a. Aman hile ajat jat a um a, tuni kiselect chu hile jia pen hi ahi. Jia hi company a pat a gari company a pat hung chu hile 13 ahi. Ahinla 14 to kigo ahi. Jia hi vak en leu hen rong san hiti hi, abon a hoitah a asutheng nung u hi spray khum ni akila, khum ni lut ding ahi ati jeh u chu. Khum khat ahi, 250 ahi. Khum ni akila, jia 250 pani akila gei le 500 man kila ti ding ahi. Aban le a spray man hi 100 alah kit u ahi aman ma, achom a 100 alah kit u ahi. Hiti hoitah a spray kibol a, adang se khu, asuhkhah louna dinga plastic a cover kibol ahi. Anung lam hi ahile vang chu disc brake ahilou jeh a, abon a hi kisutheng a, abon a hi rong pek ding kiti ahi. Hitah jouse hi asan, hiti chu ahung kap khum diu ahi. Abon a hi hoitah a akap khum ding ahi. Tu hi ilam side chou i et ahi, ahinla langkhat lang khu le abon a jia ti gol gol ahi. Asutheng u hoitah a akap u ahi. Hiti hi aban ban a aning akal ho jouse phatetah a asutheng jou nung u hi rong phatetah a akap u ahi. Akhuti louva anet, anen ho vel ahung um ahile chu, rong hi to lou ding ahi. Hijeh a chu hoitah a asutheng u, asutheng jou u, hiti gol rong san ho hi ahung kap kit u ahi ti chu, neocha ko tabang alloy to nom i um u ahilou vai le i to phat tah u hile, a wheel akeng original pa lak doh a mok to jeng louvin. Ko tabang a to nom i um ahile hiti gol hi i bol ahi chun. I gari le ato va, chule anen ho le suhtheng na a pha ahi ti pa chu. I vak la, tu hin le vak en le ha, anam si mama jing ahile le, hiti gol a um ahi ti chu. I het thei ding u vak kap u, vak etsak u ahi. Jia lam hile en leu chun anet anen ahi ta. Hile le amahon hoitah a disc paper a not theng u. Tu hi abon a ahung kap diu. Aban le i ahung kap jou phat tah le, dahkal khat vel kingah ding, ahul kingah ding, ahung hul kal a chu akeng ho hung kito kit ding ahi, jia akeng ho hi hung kito kit. Akeng ho jouse kha kap jou tauva, tu hi alloy ahi, a tyre 14 inch pa hi inch 1 a nem jo ahi a, athak pa tile hen company a pat a kila kha 13 ahi, tua kito gu pa hile 14 kito gu ahi. Chule a wide lam hi le neo khat vak len deu ahi. Langkhat original pa kha hile chu pasit set jeng bang em ti lam koina ho vel a i ha tai deu phat le a slip nom a. Jeh a chu a slip louna ding le a det dou deu na ding a chu je alloy ho hi 14 inch pa hi kila ahi ti pa chu ihi tak ahile vak het thei diu, mi khenkhat chun style ding a le bol mai thei hile le, hi style ding a kibol ahi poi, long journey ho vel a i che a, highway ho vel a i tai phat le original pa kha pheleng talou. Hijeh a chu neo khat a det theina ding le a tou deu na ding, a hek nop deu na ding a chu a tyre hi a vai lam le len jo, a dung lam le neocha sang jo ahi ti pa chu kidei jeh a tuni hi je alloy hi hung kito ahi. Vak en leu chun aman machine a pat ahi ti hi phatah a bol u ahi. Aban le je hi i vak het kit diu khat chu ahile alloy hi pali chou a kimu, panga kimu te chu ahile Bolero, Gypsy kiti ho hi anung lam a tyre khat kikhai ahi jeh a chu alloy chou phat ahile panga kimu ahi. Ahinla iji ti gol car dang ho hi ahile chu alloy ho hi a set a pali chou chou hung ahi, extra kimu thei lou ahi. Bang em ti extra la dei ahile chu a style chom khat la kichop kit jing ngai ahi. A khuti louva kivenna dinga kikoi mai mai ka la ti ahile chu a wheel, 15 wheels ho la kichop ding, a tyre mama hi khat kichop a extra kikoi thei jing ahi. Bang em ti workshop a i che phat le sem phat a kito kit theina ding lampi kal a hung se kha ka hile le extra a vak to theina ding a chu ti chu kibol ahi ti chu. Ka ha ti thei hen la tu hi a hui a hap ti to ti chu a hui a tha lu to. Alloy chu kito ahi tai, ji to ho jouse hi a bon a hi te hi a ban ban a processing hung ding. Alloy hung kito doh ding, alloy a pat a hi tyre thak hung kito ding. Tyre thak a hung kito phat, hung kito jou phat le hi te chu gari a hung kiset te. A ban le a nut ho hi le kikhel ka mai tai. A bultu vang chu a gari a um den ahi. Hile le a nut ho chan kei ahi kikhel a. A nut hi le ama a chom a um a. Ji nut um lou a chu. Ji ti gol a nut ho hi le kito thei lou ahi. Hi bang en leu hen. A nal mama jing ta. Neo khat masanga sang kha le len jo ahi. A nung lam a i et na, a ma lam a i et na, ahilou le seat lam a i et le. Hiti chu kilom mama jing chu, neocha tuni alloy ka vat hiam chunga ka vat thei lou. Nai taka a pin an pen, a hui pha lu a pen le vat en leu hen. A chom a hi ko hi to hi alloy to hung khom hi. A chom a, a man kipe lou ahi. Hi a seat ho le a um a, hi hi a to, tu chu alloy tu do. Alloy a to. Hi a ho pat en leu hen. Khat a to hi ta tu hi. A tyre a hung to kit ding. Hi pen. A tyre a hung to ding. A bon a chu hiti hi a process chu chi jing. Ji phat chule dan le a hui tha lut pen khu le bangjat, number bangjat chan a tha lut hem ti ho chule neocha kap doh kit uvin. Hi tyre a to pen hi bang en leu hen, hiti hi a to lut u. A bon hi a to lut u, a thak phat le chu a lou khat le a um a, a pang a hi a lou a vak nu se hi dan hi a sa. Hi hi a to jou ta. Hiti ho a lak doh ding, a lak doh phat tah le a kiang a chapang pa hin a hui a tha lut se ve. A la doh ta. Hi pa hin a hui a tha lut te. A hui khu bangjat jat a to hem ti khu le hung kap doh ding. Hi hi a pathum na di ta. Hi dan a a hui tha lut na i ti pen a khat u hi a to ko ding. A to dan hi le jat chom khat ahi, a lu lam ahi, a hek a, a loi ten ahi, rubber umna chan khu a loi lut se ve. Hi khon le chun. Yo, tu a loi lut le. Ye ho kichai ngai. Masang lai ho kha ahile tube style ho kha ahile chu, jeh ti go lom lom hi kibol lou a tube kha um den ahi, ahinla tu hi jeh ti go la hi, ahui tha lutna hi khat ato uva tyre ato le tube um lou ahi ti chu, neocha iva het thei ding. Ahinla abang le tu hi jeh pa ahui tha hi va en hitiuvin number bangzat a set a ahilou le number bangzat a tha lut em ti va en hitiu, 32 ahi. Hia hi aman kap lut jing nalai a. 32 valve a hap got hi le hilou. Hi bangzat tam, 45 ating ta. 47. Hia khun ahung tai ti phat le tit tit ti jeng e. Tit tit ati phat khu le ahung tai tina. Iva kan kit leu hen, avat nalai dan. Abol dan hi neo khat. Ahui lut thei lou dan, kati ti dan hi mai le koi thi. Pok pok ti. Ka kit. Adan pa phone a ka kit na ka kit chi. Hia khu ahung tai ti le tit tit in ti. Hia ka 4. Kap kap jeng nalai. Tam lut den ta. Tit tit ati ta. Tu tit tit ati ahile ahung tai tina ahi. Hiti go la hi, kota bang alloy to ding ahile. Hiti go la process um ahi ti chu iva mu thei na ding u hin bol u hi. Aban kit ahi tu hi ato dan. Ahin hi, hui a tha lut jou u rong anu. Rong tile polish abol u hi, hia alui pa hi. Aban le hia tu athak kato got pa hi 14 inch ahi. Tyre hile len deu ahi. Alui sang ahile, asa le sa jo, chule alen le len jo ahi. Hia hi aning jouse hi polish hoitah a avom na ding. Polish abol u, aban le athak pa hi vak en leu hen Yokohama kiti ahi. Yokohama company ahi. Hia, agari toh hung khom pa hi JK Tyre kiti ahi. Hia pa hi, agari company a pat hung pen chu ahi. Hia hi, bang em te alloy, bang khat te hi alloy kalakna te hi kapek ding ahile chu tyre pali kapek ding, abon a amau hin 5000 kila. Hia hi ato kit ahi ta. Bangkim kichai a, arong kap ho le ahul gam ta. Tu hi ahung to ahi ta. Ahinla hia tak hi vak et ahile chu chu. Neocha masanga kha kikah go hi tu hi kinai mama jeng ta hia tak kal. Inch ni ham chau, ba. Hia sang pa le chu hung boi deu. Hia hi. Vak en leu chun, atona khat, um a hia anat pen hile ama company a pat a anat hekna um ahi. Hia lou a khu kihek thei lou ahi. Hia khu en le chun atuna, aman atuna amat apom pen khu. Hia khu um lou chu tu hi, pana ho mai mai kimo hek thei talou. Ajeh chu a round shape hile kibang lou. Hia tak hi vak en pha leu chu. Tu company a hung ho khu ahile, 13 inch ahile, 13 pana la ga hi a jing thei hi ahinla hia hi akuk dan hi jat chom hi, pana mai mai ho ahek thei hi. Hijeh a chu, ahekna pa hile la suk ning lou hi ti i ti va. Hia hi malam achaina pen ahi ta. Hia ahekna pen khu. Hia ahekna pen khu aum lou ahi. Anat ho kiladoh. Tu pana mai mai ho ahi kiladoh. Hia khu hi tu hi. Hia ahekna mangcha kha machine a ahung hek det kit. a tu hi a side jouse kitoh jou ta. Adop kang a hung la dop in tiuvin, ahung la dop phat le, hi machine hi ahung hi chat le, ahung choi in chat le. Kror, kror. Kihon hi chat. Tu hi vat en leu hen. Masang hai tia nung lam a pat i et ahile le akeng hi pasip sep jing. Aneo, aneo jing hi ahinla tu hi, athak ahung kitoh phat a 14 inch pa hi ahung kitoh le. Neo khat anung lam a pat i et le le akeng hi hung sa deu. Ma hung kilom deu ahitai ti chu. Tuni alloy neocha kavak tohna, ko tabang a toh nom i um u ahile iti kol a process um ahi ti chu i het theina ding u. Neocha en nom leu hen, en nom kileu hen. Ko tabang a en nom ho a ding a hung ki upload ahi. Zia tak a hi vak en leu hen atoh jou a lim kalakna hi akilom mama jeng ta. Zia tak ho bang khu le vak en leu cha sun rong kikapna ho khu le kimu thei jeng tai. Iti kol hi. A body a pat a vang hi akeng le hung potdoh dik lou ahi, i sang a len jo i toh le chu. A polam a potdoh chi le um ahi, i sang sa jo ho i toh le chu a polam a potdoh ahi. Ka kipah e.